astaghfirullahaladzim, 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 alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum atubu ilaih. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihata ila hadrati sayyidina wa habibina wa syafi'ina Rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdillah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baiti ajma'in, summa ila arwahi sadatina Abi Bakri wa Umar wa Utsman wa Ali radhiyallahu ta'ala anhum, summa ila ruh ummina sayyidatina Khadijatal Kubra wa ila ruh ummina sayyidatina Fatimah Zahra wa ila ruh ummina sayyidatina Aisyah Ridha wa ila ruh sayyidina Al-Hasan wa ila ruh sayyidina Al-Husain wa ila ruh sayyid muhajir ilallah Ahmad ibn Isa, summa ila ruh sayyid faqihil muqaddam Muhammad ibn Ali Ba'alawi wa usulihim wa furu'ihim, summa ila arwahi jamil ustadina wa masyayikhina wa muallimina wa dawil huquq alaina ajma'in, summa ila arwahi wa walidina wa walidihim wa amwatina wa amwatihim wa ammatil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Lillahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya amin. Assalamu alayka ya Rasulullah, assalamu alayka ya Habiballah, assalamu alayka ya Aba Fatimah, assalamu alayka ya Jaddal Hasan, assalamu alayka ya Jaddal Husain, assalamu alayka ya Jaddal Zainab, assalamu alayki ya Ummul Mu'minin Sayyidatana Khadijatal Kubra radhiyallahu ta'ala anha. Assalamu alayki ya zawjata sayyidil mursalin, assalamu alayki ya umma Fatimah Zahra'i, assalamu alayki ya afdala nisa'il alamin, assalamu alayki ya awwalal mu'minati, assalamu alayki ya man tasharrafat bi israti wa suhbati sayyidil mursalin, assalamu alayki ya man fazat bi khidmati rasuli rabbil alamin, assalamu alayki ya man anfaqat malaha bi nusrati sayyidil anbiya'i wa nasarathu mastata'at wa dafa'at anhul a'da. Assalamu alayki ya man qamat bita'idi wa nusrati sayyidil mursalin, assalamu alayki ya man sallama alaiha Jibril wa ballagaha salama minallahil jalil, assalamu alayki wa ala man hawlaki wa ala jami'i azwaji wa dhurriyyati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma ansurna fahati ridwani alaiha wa amiddana bil asrari allati audataha ladaiha. Allahumma salli wa sallim ala zawjiha al-amin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya ummana Siti Khadijah, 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 Ummul Mukminin itu gelarnya,
karena sucinya, tiada pernah sembah berhala. Allah pun ridha Siti Khadijah. Ya ummana Siti Khadijah, ya ummana Siti Khadijah, ya ummana Siti Khadijah, ya ummana Siti Khadijah. Kepada Nabi taat berbakti, tiada pernah sakiti Nabi, selalu tersenyum di depan Nabi, ucapannya manis kepada Nabi. Ya ummana Siti Khadijah, ya ummana. Ya ummana Siti Khadijah, ya ummana Siti Khadijah. Wanita suci pujaan Nabi, ikhlas membantu dakwah Islami, memakan anggur dari surgawi, mendapat salam Rabbul Izzati. Ya ummana Siti Khadijah, ya ummana Siti Khadijah, ya ummana Siti Khadijah, ya ummana. Nabi sayangkan Siti Khadijah, Nabi cintakan Siti Khadijah, Nabi banggakan Siti Khadijah, Nabi muliakan Siti Khadijah. Ya ummana ya ummana Siti Khadijah, ya ummana Siti Khadijah, ya ummana Siti Khadijah. Ya Rasulullah, pandanglah kami berkat ummina Siti Khadijah. Ya Rasulullah, cintai kami berkat cinta Siti Khadijah. Ya Rasulullah, syafaati kami berkat ummina Siti Khadijah. Ya Rasulullah, pandanglah kami
bisa berkumpul Siti Khadijah ya ummana Siti Khadijah ya ummana ya ummana Siti Khadijah ya ummana Siti Khadijah ya wahibal ataya ighfir lana khataya bi asyrafil baraya wa ummina Khadijah ya wahibal ataya ighfir lana khataya bi asyrafil baraya wa ummina Khadijah ya wahibal ataya اغفر لنا الخطايا بأشرف البرايا وأمنا خديجة يا واهب العطايا اغفر لنا الخطايا بأشرف البرايا أمنا خديجة يا أم للبتول بشراك باتصالي بالمصطفى الرسول بشراك بالمعية بشراك يا خديجة بأشرف البرية بشرى لك البشارة بجنة عالية يا واهب العطايا أن الخطايا بأشرف البرايا وأمنا خديجة يا واهب العطايا اغفر لنا خطايا بأشرف البرايا وأمنا خديجة بشراك بالآمين فأنت في الأمان طوبالك الأمان دنيا وأخروية قد فزت بالسلام ربنا الرحيم وجنة النعيم بغرفة باهية يا واهب العطايا اغفر لنا الخطايا بأشرف البرايا يا واهب العطايا اغفر لنا الخطايا بأشرف البرايا وأمنا خديجة غرفتها عظيمة من قصب كريمة داروا بها كرامة بشراك بالعطية يا أفضل نسائي حقا بلا امتراء كم لك من سنائي وربنا راضيا يا واهب اغفر لنا خطايا بأشرف البرايا وأمنا خديجة يا واهب العطايا
اغفر لنا خطايا بأشرف البرايا مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما ضايا واسعا كرامي مولاي صل وسلم نبي بكرى عبد الله نبي الله محمد نبي بنوط رسول نبي الله محمد penolong di dunia Nabi Allah Muhammad penolong di akhirat Nabi Allah Muhammad maulaya sal ku harap dapat lihat wajah Nabi Muhammad, ku harap masuk surga dengan Nabi Muhammad. Salawat serta salam untuk Nabi Muhammad, salawat sepanjang masa untuk Nabi Muhammad Maulana. Ku harap dapat lihat wajah Nabi Muhammad, ku harap masuk surga dengan Nabi Muhammad. Kabulkan hajat kami berkat Nabi Muhammad, hajat dunia akhirat berkat Nabi Muhammad Maulana. Salli wa sallim daiman abadan ala habibika khairil khalqi lihi ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'an. Mudahkan rezeki kami berkat Nabi Muhammad.
محمد زيارة مكة مدينة بركة نبي Muhammad ampuni dosa kami berkat Nabi Muhammad terima doa kami berkat Nabi Muhammad maulaya sholli Ampuni dosa ibu kami berkat Nabi Muhammad ampuni dosa bapa kami berkat Nabi Muhammad luaskan kubur kami berkat Nabi Muhammad terangkan kubur kami berkat Nabi Muhammad maulaya sholli Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'an karami Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi bi ni'matil imani wal islami wal ihsan. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh sayyidul anbiya'i wal mursalin Allahumma salli ala nuril anwar wa siril asrar wa tilyaqil aghyar wa miftahi babil yasar sayyidina Muhammadinil mukhtar wa alihil athhar wa ashabihil akhyar adada ni'amillahi wa iqbalih subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihil mubin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innama yakhshallaha min ibadihil ulama. Ruwiya an Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu annahu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zayyinu majalisakum bis salawati alayya fa inna salatakum alayya nurul lakum yawmal qiyamati. Sadaqallahu maulana al-azim
wa sadaqar rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidina wasyakirina walhamdulillahi rabbil alamin. Yang sama-sama kita muliakan para habaib dan juga para syaraib dimanapun beliau-beliau berada, dan yang kita muliakan para alim ulama, guru-guru agama, dan yang ulun muliakan para muhibbin, seluruh jamaah salat fardu maghrib rahimakumullah, jamaah majlis peringatan manakib aulia Allah subhanahu wa ta'ala yang sama-sama mengharapkan ridho dan syafaat daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Marilah kita senantiasa mensyukuri nikmat Allah subhanahu wa ta'ala, yang mana Allah subhanahu wa ta'ala menganugerahi kita nikmat iman dan Islam, dan Allah subhanahu wa ta'ala telah memilih kita menjadi umatnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, menjadi umat akhir zaman, umat yang terbaik daripada seluruh umat di zaman dahulu kala. Dan alhamdulillah kita wajib bersyukur kepada Allah, karena Allah telah menutupi segala aib dan kekurangan kita, dan kita wajib bersyukur kepada Allah karena Allah senantiasa memberikan kita rezeki siang dan malam, dan Allah subhanahu wa ta'ala tidak akan pernah melupakannya selama-lamanya. Semoga dengan perkumpulan kita ini mendapatkan rahmat dan keberkahan daripada Allah subhanahu wa ta'ala, dan semoga dengan berkah salawat yang kita baca menjadi sebab dosa kita diampuni oleh Allah subhanahu wa ta'ala, dan kita memperoleh kemuliaan dunia dan akhirat, dan dimudahkan segala hajat dunia maupun hajat akhirat. Amin ya rabbal alamin. Di dalam Al-Quran surah Al-Ahzab ayat 33 Allah Ta'ala berfirman yang maksudnya wallahu a'lam. Sesungguhnya Allah Ta'ala bermaksud hendak menghilangkan dosa daripada kalian, hal ahlul bait, dan membersihkan kalian sebersih-bersihnya. Jadi Allah Ta'ala Sidin yang maha menciptakan, yang maha memelihara hambanya, telah bermaksud, telah berkehendak dengan kehendak Allah, yang tidak ada seorang jua pun yang bisa menghalangi kehendak Allah. Sidin telah berkehendak bahwa Allah telah mensucikan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan mensucikan seluruh keluarga Nabi Muhammad, yaitu seluruh bini Sidin dan juga seluruh anak baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan juga cucu beliau Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain. Ini adalah dalil Al-Quran yang dinyatakan oleh Allah melalui lisan baginda Nabi Muhammad tentang kelebihan, kemuliaan, pangkat dan derajat yang tinggi terhadap keluarga baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala juga menjelaskan di dalam ayat yang lain yang artinya, katakan olehmu wahai Muhammad, aku tidak minta kepadamu suatu apapun atau upah atas seruanku, terkecuali berkas kalian berkasih sayang, kalian bercinta-cintaan kepada keluarga, khususnya keluarga Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka ini perintah Allah kepada Nabi kita Muhammad supaya menyampaikan kepada seluruh umat beliau, yang dikala itu sahabat telah mendengarkan kalam Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan sekarang kita tidak bisa lagi mendengar kalamnya Allah.
tapi kita bisa membaca melalui Al-Quranul Karim. Jadi kita bila hendak berpandir lawan Allah, itu baca Al-Quranul Karim, karena itu seakan-akan kita berpandir lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. An Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, daripada Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, qala, beliau berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, telah bersabda baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, man akrama aliman, barang siapa yang memuliakan seorang alim, faqad akrama sab'ina nabiyya, maka sesungguhnya ia telah memuliakan atau menghormati 70 orang nabi-nabi. Kita telah mendengarkan cerita daripada para guru-guru kita yang dibacakan manaqib Ummina Sayyidah Khadijah Al-Kubra, yang mana beliau selalu bersama baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Artinya beliau di samping menjadi istri baginda Nabi, juga Ummina Sayyidah Khadijah adalah murid daripada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tentunya beliau adalah seorang yang alim, orang yang berpengetahuan, yang telah dianugerahi Allah Subhanahu wa Ta'ala keilmuan melalui pelajaran langsung terhadap baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka dengan kita memuliakan beliau, mengenang daripada jasa beliau, maka sungguh Allah telah menjanjikan melalui lisan baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, ujar Nabi, sungguh aku telah diberi cinta oleh Allah pada Khadijah, maka aku cinta kepada orang yang mencintai Khadijah. Kalimat akrama bentuk fi'il madhi, itu masa lalu. Akramu yukrimu karuman wa mukraman fahuwa mukrima wa dzaka makramu ikramu la tukrim mukarramu. Ini kalimat yang maksudnya adalah kemuliaan. Orang yang memuliakan orang alim, menghormati orang yang berilmu pengetahuan agama, yang sidin mengamalkan akan ilmunya, maka kita telah memperoleh pahala dari Allah, seakan-akan kita telah menghormati 70 orang nabi-nabi. Waman akrama muta'aliman, dan barang siapa yang memuliakan orang yang menuntut ilmu agama. Nah, jadi kayak malam ini kita menuntut ilmu, ulun menuntut ilmu, pian mintu juga, jadi ulun kada alim. Jadi sama-sama kita menuntut ilmu. Jadi pian memuliakan orang menuntut ilmu, diantaranya menjamu orang menuntut ilmu. Nah, jadi memuliakan itu menjamu orang menuntut ilmu. Maka ujian Nabi, faqad akrama sab'ina syahida, maka sungguh ia telah memuliakan 70 orang pejuang mati syahid, sama memuliakan 70 orang pejuang mati syahid. Waman ahabbal alima, dan barang siapa yang mencintai, menyayangi orang alim, di dalam hatinya tertanam kecintaan kepada para alim ulama, kepada wali-wali Allah Subhanahu wa Ta'ala, la tuktabu alaihi khati'atuhu ayyama hayatihi. Ujar Nabi, tidak akan ditulis orang yang mencintai ulama, tidak akan ditulis atasnya kesalahannya selama hidupnya daripada dosa kecil. Nah, kecuali dosa besar, misalnya membunuh, minum arak, ataupun berzina, itu harus melalui taubat.
Selain daripada dosa itu diampuni oleh Allah berkat cinta kepada para alim ulama. Nah, mudahan kita berkat rancak membaca manaqib Ummina Sayyidah Khadijatul Kubra. Mudah-mudahan Allah Ta'ala nanti mengumpulkan kita di dalam surga bersama berjiran dengan para nabi-nabi dan para rasul dan para wali-wali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin amin ya Rabbal alamin. Dan adalah keistimewaan Ummina Sayyidah Khadijatul Kubra. Beliau orang yang sangat kaya raya dan pemurah, ketujuh membantu, ketujuh bersedekah, banyak harta dan pembantu. Nah, jadi sidin banyak bisi harta, karena banyak bisi harta tentunya mensurangan uyuh maharagu. Jadi banyak bisi pembantu dan pembantu perniagaan yang berhasil, sehingga semua harta beliau diberiakan, diserahkan kepada Rasulullah untuk dakwah agama Islam. Sampai di Isa guru ada kerasaan subuh kina hari ia pulang taputar sehari kina kayaannya pengumuman innalillah wa inna ilaihi rajiun, ya telah berpulang kaum Arsa mantan kaum. Ini sampai kena itu belum benar lagi. Nah kacongkongannya beritaannya adik dirinya kena tukang utar, adik dirinya belum lagi. Wah ini masih molakan masih dia bubuhan tukang ini belum lagi diambil. Nah tunang ajian tuh tukang juga, ajian sih dia tenaran ajian dulu. Dan adalah keistimewaan Ummina Sayyidah Khadijatul Kubra radhiyallahu taala anha selalu menghibur dan menyenangkan hati baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila ada orang kafir yang mengganggu atau berbuat jahat terhadap baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan adalah Ummina Sayyidah Khadijatul Kubra senantiasa bersama Rasulullah selama lebih kurang 24 tahun bersama baginda Nabi, menjalani rumah tangga, tidak pernah beliau menyakiti hati baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, mudah-mudahan bini kita bertahan termasuk calon-calon penghuni surga. Amin ya Rabbal alamin. Minta halal, minta ridho. Ada satu riwayat, ini riwayat Imam Bazar meriwayatkan sebuah hadis bersumber daripada Ummina Aisyah radhiyallahu taala anha. Ujar sidin bahwasanya Aisyah nih berkata, ujar Ummina Aisyah, aku pernah bertakun lawan Rasulullah, lawan Nabi. Ujar sidin, ayyun nasi a'zamu haqqan 'alal mar'ati. Wahai Rasulullah, siapakah manusia yang lebih besar haknya bagi nang bini, bagi istri? Qala, lalu Rasulullah menjawab, zaujuha, suami engkau, ya Nabi. Laki dahuluakan laki. Jadi bila bebinian itu wajibnya mendahulukan laki daripada kuitannya, karena sudah ampun laki. Lain halnya kami lelakian ini wajib mendahulukan kuitan kami, hanyar bini. Jadi bila kami ini memberi duit lawan kuitan, bebinian kada boleh sarik lawan laki, karena itu Allah Ta'ala sudah mengatur. Amunnya pian bini-bini sarik laki memberi duit lawan nang kuitannya, maka ini termasuk ibu atau bebinian pengkhianat cinta. Ujan Nabi zaujuha, suaminya ujar Nabi. Qultu, lalu aku bertakun pulang, ujar Ummina Aisyah, fa ayyun nasi a'zamu haqqan 'ala rajuli. Ujar nang Ummina Aisyah,
Aku bertanya lagi, dan siapakah manusia yang lebih besar haknya bagi seorang lelaki? Qala, Nabi bersabda, ummuhu, ibunya ya Nabi. Jadi kita nang lalakian nih bila bisi bini, jadi kita nih mama dahulu. Misalnya ulun nih memberi kuitan ulun sesuatu makanan ke minuman, ayang ulun tuh kada beli sarik, tapi ayang ulun pian mamanya habis nih. Sebelum ulun inya bedahulu nina hagan mama hagan abah atar bedahulu hanya paham. Jadi ulun nih lakas, soalnya jadi lakas malam pacangan kada bisa lawar. Dia lakas saja mengijaya. Nah jadi tapi pulang je Nabi ini bersabda, ujar Rasulullah, ayyuma mra'atin qalat li zawjiha, wanita mana saja yang berkata bagi suaminya, ma ra'aitu minka khairan qattu, aku tidak pernah melihat kebaikan pian sama sekali. Hujan nang bini umajan laki, ikam tiap hari ku beri duit kulihan mambil upah betanam, aku betanam wara jana laki, paling aku meninggal haga nuka rokok tugan rokonya pulang rokok napa nang yang paling murah tuh amang utar. Rokok napa nang rokok rabah, nah yang paling murah nang takwat tuh rokok apa ngaranya nang takwat diisap takwat apa lain Samsung kebanyakan duitnya. Hujan laki umahnya anak kita tuh 5 kada adalah kebaikan kok nang bini kada merasa laki itu bisi kebaikan lalu ucap ada lalu ulun nih melihat pian buat kebaikan sama sekali. Illa ayasyahallahu ta'ala min rahmatihi yaumal qiyamati, melainkan ujian Nabi Allah subhanahu wa ta'ala tidak akan memberikan rahmat kepada si bini-bini itu pada hari kiamat kecuali inya minta ampun lawan laki atau bini-bini tadi berucap pulang ujian si bini-bini nih berucap lawan laki. Ujar sini diriwayat daripada Sina Abu Hurairah, seandainya seorang bini-bini atau wanita berisi harta kekayaan seumpama kerajaan Nabi Sulaiman dan bin Daud, ansugi benar kalau berisi harta kekayaan nang kaya kekayaan Nabi Sulaiman bin Daud. Kekayaan Nabi Sulaiman tuh diantaranya bini banyak, kemudian tantaranya banyak, manusia, jin, hewan, harimau, musang, pokoknya gelanang binatang nih jadi pembantu Nabi Sulaiman, termasuk semut dan burung hut-hut itu menjadi anak buah Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman bisa memerintah angin dan beliau bisa terbang dengan tikar permadani. Raja Sulaiman nih saking sugihnya sidin anak Nabiullah Daud alaihissalam. Kemudian sang suami tadi memakan harta nang bini. Ini misalnya nalaki ini kada bisi harta nang dibawa nang itu sama tak. Tapi bini sugih. Bini ini sugih bisi harta, tapi nalaki ini kada berduit, tapi nangaran nang bini tadi waktu dahulu waktu bujangan nang bini tergila-gila lakinya lalu kawin. Nang lakinya aku jangan laki kada berduit. Dingai lawan ikam menhakon ayu jenang bini. Ujar calon bini kaina ulun memberi pian duit jujurannya 20.000 20 juta misalnya nih 20.000 kemurahan. Lalu kawin rupanya tadi napakah jalan beberapa tahun tapahwa lalu tak ungkai kisah bahari ujar nang bini berkata lawan suaminya, di mana harta ulun nang pian makan bahari di mana? Nang bini tadi mencari harta, nang laki ini kan ingat lagi tuh jenah laki kuning udah keluarnya habis sudah dimakan, maka Allah akan melebur menghilangkan amal wanita itu selama 40 tahun. Illa ahbatallahu amalaha arba'ina sanatan. Jadi si bini-bini tadi hilang amalnya selama 40 tahun gara-gara berucap lawan nang laki. Karena nang laki tadi memakan harta nang bini, salahnya nang bini tadi sarik lalu berucap
Gimana harta ulun nang pian makan malam bulikakan jadi mini gantiakan mah jen laki aku jangan mengganti harta pian bagawi aja ada jen laki. Nah maka ini habis amal si beli bini. Tapi ibu-ibu pian paling beruntung apabila pian meninggal kami lelakian ni ridho. Ummina Fatimah aja pian ujar Rasulullah nih kalau kada hilap apabila ikam meninggal jenabi Ali itu kad suami ikam kada ridho lan ikam jenabi aku kada menyembahyangkan jenabi jasad ikam kada aku sembahyangkan han pian amun nang pada luar biasa kalau Nabi kita nih. Jadi kunci daripada keselamatan ibu-ibu adalah sang suami. Jadi Ummina Khadijatul Kubra beliau adalah salah satu daripada wanita calon penghuni surga yang telah mendapatkan ridho daripada Rasulullah dan sebagai contoh bagi ibu-ibu sabarataan. Ujar Nabi bersabda riwayat daripada Sayyidina Utsman bin Affan, seandainya perempuan itu berisi memiliki dunia dengan seluruh isinya, kemudian seluruh hartanya itu dia belanjakan untuk kepentingan nang laki, artinya dia bisakan untuk menukarakan baju laki, selawar laki, kacamata laki, kopiah laki, sepatu laki, jam laki, Honda laki, ya kalau lah anu nih utas laki. Pokoknya sabarataan duit tadi dihabisakan agan menukarakan laki. Lalu setelah selang beberapa waktu bini kita deh mau ungkit-ungkit obahnya tuh ingatlah pian lah salawar pian tuh obahnya mulai cawat sampai nang salawar panjang ulun nukarakan dah tuh salawar dalam pian tuh obahnya sampai kupiah ulun nukarakan kada ingat ka pian obahnya nang laki pina pura-pura tuli bujur bila itu pian berucap lawan laki ujian Nabi maka Allah Ta'ala akan melebur seluruh amal baiknya dan akan dihalau bersama Karun. Karun ini orang sugih tapi kada beriman lawan Allah Ta'ala, kawannya Fir'aun kan gara-gara berucap itu aja ibu-ibu kan kita jarang mendengar hadis ini riwayat Sayyidina Utsman bin Affan, hadisnya sahih yang dicatat oleh Imam Nawawi Al-Bantani. Tapi aja bini kita tuh luar biasa juga sidin pahalanya juga bila sidin menapasakan baju kita seluruh nang disinari matahari memintakan ampun lawan bini kita. Bila bini kita tuh memijitakan kitab awak kita ini tanpa disuruh dapat pahala 7 biji bola emas. Ya guru mamanya guru main mijiti kita kada suruh kita pindah mamanya tuh pinando deh kita nih pindah koyuhan anu nasi ini lol micikakan ya maaf ya nah micikakan ya kalau mengajidan nah bicarakan 7 bola emas di Nabi bini kita tuh menyusui anak kita pahala terus tapi satu titik susu tuh pahala terus mana anak disusui mana abahnya pulang han ya kalau beliau bergilir kalau aja pengalaman sih dia Allahu Akbar. Nah itu diantara pesan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Kita pada saat ini keluarga kita telah berangsur-angsur berangkat menuju tanah suci Mekah. Kita nang berada di tanah air. Nah maka kita mendoakan sidin-sidin nang sudah dipanggil oleh Allah untuk melaksanakan ibadah haji dan umrah. Mudah-mudahan keluarga kita, guru-guru kita, jiran tetangga kita yang berangkat melaksanakan kewajiban rukun Islam yang kelima diberikan keselamatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan diberikan kemudahan dalam melaksanakan ibadah haji dan mudah-mudahan dipanjangkan umur, diluaskan rezeki yang banyak dan berkah dan mudah-mudahan mendapatkan titel haji yang mabrur, haji yang diterima. Nah, padahal nang kabul itu pian sidin nang tulak tuh nang kabul mendoakan kita. Ujar Nabi beliau bersabda an Abdillah bin Umar radhiyallahu taala anhuma
anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, qala, beliau bersabda, al hajju wal ummaru wabdullahi ta'ala. Mereka yang berhaji dan berumrah adalah tamu-tamu Allah. Ini bubuhan pian yang sudah berhaji, tamu-tamu Allah. In sa'alu u'tu wa in da'au ujibu. Jikalau mereka yang berhaji meminta, niscaya akan diberi. Dan jikalau mereka yang berhaji berdoa, niscaya doanya akan dikabulkan, doanya mustajab. Wa in anfaqu, dan jikalau mereka itu mengeluarkan biaya, ukhlifa alaihim, untuk keberangkatan haji dan umrah, niscaya akan diganti oleh Allah Ta'ala. Rasanya jarang orang datang haji itu pian nang apa jurang jarang nang bangkrut. Kebanyakannya mbak datang haji behimat pulang. Sekali takunin apa pian pak haji jadi behimat, hendak tulak pulang. Ma ala wajhil ardi baldatu yarfa'ullahu bihal hasanata wahidata bi mi'ati alfi hasanatin illa Makkah. Tidak ada di muka bumi ini sesuatu daerah pada sebuah negeri yang mana Allah melipat gandakan sebuah amal kebajikan sampai 100.000 kali ganda kecuali di kota Makkah. Mudahan dengan berkat Ummina Sayyidah Khadijah Allah sampaikan langkah kita ke tanah suci Makkah. Allahumma yassir alaina kulla asir bi berkati Ummina Sayyidah Khadijah al-Kubra. Wa man shalla fiha salata rufi'at lahu mi'atu alfi salatin. Siapa yang mengerjakan sembahyang di kota Makkah, di tanah suci Makkah, 1 kali sembahyang niscaya akan dilipat gandakan menjadi 100.000 kali sembahyang. Luar biasa kalau pahalanya di sana, kelahiran Nabi, kota kelahiran Nabi. Wa man shoma fiha yauma kataballahu lahu mi'ata alfi yaumin. Barang siapa yang puasa di kota Makkah, di negeri Makkah, 1 hari niscaya Allah akan menuliskan untuknya puasa 100.000 kali puasa. Wa man tasaddaqa, dan barang siapa yang bersedekah bidirhamin 1 dirham di kota Makkah, kataballahu lahu mi'ata alfi dirhamin sadaqatin, niscaya dicatat oleh Allah Subhanahu wa taala 100.000 kali 100.000 dirham. 100.000 dirham nya bersedekah ikut nang nilainya minta. Dan ujian Nabi, waman khatamal Qur'ana maratan wahidatan, barang siapa yang menghatamkan Al-Quran di kota Makkah 1 kali, kataballahu lahu mi'ata alfi khatmatin, niscaya dicatat oleh Allah Ta'ala seakan-akan ia menghatamkan 100.000 kali khatam Al-Quran. Wa man sabbahallaha ta'ala biha, barang siapa yang bertasbih kepada Allah di kota Makkah maratan 1 kalinya baca tasbih subhanallah, kataballahu lahu mi'ata alfi bi ghairiha, niscaya dicatat oleh Allah Ta'ala baginya 100.000 kali bertasbih selain daripada di kota Makkah. Wala yawma wahidun fi haramillahi ta'ala wa amnihi arjalaka wa abdalu min siyamid dahri wa qiyamihi fi ghairiha minal badani. Dan 1 hari bagana atau berdiam batunggun di kota Makkah seharianan samalaman sidin bamalam di sana di kota Makkah atau di tanah suci yang dikaruniai keamanan oleh Allah Subhanahu wa taala itu Makkah, akan lebih dapat engkau harapkan dan lebih utama dibanding berpuasa 1 tahun beserta ibadah malam harinya di negeri yang lain.
Allahu Akbar. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak mematikan kita, sehingga Allah Ta'ala langkahkan kita sampai di tanah kelahiran baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, di kota suci Mekah, dan kewafatan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam di kota Madinah. Amin amin ya rabbal alamin. Lebih kurangnya ulun banyak-banyak meminta ampun dan meminta maaf, minta halal, minta ridho dunia dan akhirat. Mudah-mudahan dengan berkah manakib yang kita baca, segala hajat dikabulkan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan bala dan musibah dijauhkan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mudah-mudahan kita selamat dunia dan akhirat, husnul khatimah indal maut, dan mudah-mudahan kita dimasukkan ke dalam surga bersama-sama dengan baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan ulun mengucapkan ribuan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada para jamaah yang telah mengorbankan sebagian hartanya di jalan Allah untuk kegiatan kita, yaitu setiap bulan sekali mengadakan manakib Ummina Sayyidah Khadijah Al-Kubra. Ulun kada kawa membalas kebaikan pian sabarataan, hanya saja ulun menyerahkan kebaikan sampian kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk membalaskan dengan balasan yang sebaik-baiknya. Amin amin ya rabbal alamin. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.